Ki kunina, ki kunina, a zi mia u yon pia o. U yon kubina nu niŋe fiŋ. A ba la ba te saama ba nim ba. A si ya bi te waati bɛ. O tuun yɛn toona. Saama kpɛ bara ŋaani ka a kpi kpaŋ din na ki ten je ti ki li maŋ ku di. Gotire a ya loobigi bi daa ba kpia. Yenu mi ya o mi wa a tɔŋ bani ba bin kpia loobigi maŋ. So li paaki ti ŋa mi so liŋ li kura na albarka nan li yeti ŋa nan li piisi bi ya lin siga pa. Ti yen ti nan niŋ ti ta ka fi ti ban ni ta a bili albarka shɛm ba. Ti wasi sa ko da ŋa lele na bi ten competition na mu ŋawa. Mɔbigi tutan di. Mɔbigi tutan di. Da ŋa lena yeno da kpim ba na yen yin na ba tambi ti North East region na niŋ. Ki san na lɛtigo mɔbigi dan tan di. Ki bi paŋa na li tumi na wa a sa ti wa. Ti te la mɛ. Ti ki te siɛli. Ni bi be ki gori na tumi ba be na ti tan ki te siɛli. Ŋan ki yenu mi ya be a, a ti te siɛli. Ki bi taan wun ba ki te siɛli na nan bin ba te siɛli taan ki wun ba ki te siɛli na ŋɔ tan wugi ti yu dan. I chaka la na li ten le. Da ŋa le na bi be a nyini Facebook paaki. Sukura na sukura, sukura, sukura ŋa ŋu. Ko li bar piik la ji North East region na niŋ. Bin kurugu mugu yen ti niŋi. Ti mi be a tan ten le, ti mi be a tan te number 1. So, nin ba na, li kura nyi le, i albarka niŋe, i dindiɛgi niŋe. Bagan tin ba ka baga kuwan bigina niŋ na, yenu gori ŋan ne, o ki gori bigina fanti ka. Ai, o ki gori bigina wa te bija bigi ko wa se gantala, ai, o ki gori ŋan ne. O gori u na baganti, u ba bagante. So, i yabiri ma ki tinti bi fanu, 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 fanu. Ki la suguru bi pa. Ko a daa piɛga bi a fa kpan sana a ko a sa biɛri yan. A kpan fini ta sana ti ya di ŋman ka yi niŋe na. Ti daa ban tuun di bonti. Larabawan ba o bigi teno ku wuto dola o tu pagola yenu tena barka pa. Fa kimme ki tuun bana na yenu te ka ban. O ko sori yenu tena barka pa o kan ban paga ma bi ko bigi paaki. Larabawan ba bi benle. Bi ki be ligi. To di paaki ti jiili bimbiŋ ki yaa tin wei, ti bija, ti ba, ti wɔɔrɔ, ti yɛ, ti sɔlɔ, ti poori bi ki yaa tin wei wu pooli po ki mei ki tee nɔ limba ku tuun na n tiɛsi bin siɛli be. U taa baari dia billions ki teeni. Ma paŋ mo boni na i albarka na i matugu albarka na yenu albarka n ba be niŋ na. Mo bo n ki yan paŋ na gbinti n ba na albarka ka yimi n ba na. I albarka na i matugu albarka na i benu albarka. Yenu n teli n tumi na ki n lana na n bini before ma nyi dumi. Saka bia pun paŋa ti ki mɔɣi sambiɛn ti bali kpan ni kpan che ti di suguru na leebu. I gba ta ko ti daa biiri leebu ŋɔ ni tɔgili sampua din na la wonni po a li te saama ha tɔgili 5 cedi. Dari po lɔ ha paɣa tɔgili 10 cedi. Ti kpaŋ i me yenu na limi kpa hisa ne. I gba ta ko wa bo wanni di gbana di gbana ligiri n ba ku tiri na. N tiɛs n bo si lon wun kpan yiini bi sana maŋ n nana di ben na. Ke ti kuli n kpan teeni siada wun nɔɔbi kubni. Ke ti kura ti n teena a barika li paak. Ke lin som ki yɛligi moogu niŋ ki sigin ti namu ma ki sigin li tiŋa niŋ. Ŋɔ tɔɣi wun ba ti taana na o som ma albarka yenu n ji ki sigin moogu niŋ namu ma na. Ke ti min kpaati ki do ke li mɔɣi nyɔɔ ti ki tiri ti kur. So n sa chabi yaagi wun teen le bi ben na bi yim ke bi nyi ka o nɔɔbi kubni ke ti kuli teen ni siada. Saka bia a kɔri n sinni ki bugti lɔɔ poori. Di paaki ni bo yenu teena barika.